Наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Сывӑ пул, юратнӑ шкул. Республикӑри 6000 ытла ача аттестат илчӗ. Килӗшшипе тараватлӑх палли. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗнче хӑнасене 300 кило таякан 30 метр тӑршшӗ хуплупа сӑйларӗҫ. Выля хут купӑс. Республика кунне халалланӑ купӑсҫӑсен тупӑшӑвне тӗрлӗ регионтан 100 ытла купӑсҫӑ хутшӑнчӗ. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Кремльте тӗлпулӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршывра автомобиль ҫулӗсем тӑвас, юсас ыйтусене тишкерчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫавӑн пекех ҫул-йӗр пахалӑхӗ, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Асӑннӑ ыйтусене татса парас тӗллевпе ҫӗршывра наци проекчӗ пуҫарнӑ. Владимир Путин кашни регионӑн ҫул хывассипе, ӑна юсаса пӑхса тирпейлесе тӑрассипе ятарлӑ программа пулмалла терӗ. Унта ҫулсен пахалӑхне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Мӗншӗн тесен транспортпа пулакан чылай пӑтӑрмахӑн сӑлтавӗ шӑпах ҫулсем япӑххинче. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту – саккунсӑр майпа халӑх турттарни. Ытларах услам тӑвас тесе транспорт хуҫисем час-часах йӗркене пӑсаҫҫӗ. Вӗсемпе малалла та пӗр шелсӗр кӗрешме хушрӗ Владимир Путин. Чӑваш Енре те ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсемпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра фото тата видео ӳкерекен хатӗрсен шутне ӳстерессине пӗлтерчӗ. Вӗсене халӑхран укҫа пухма меллӗ ҫӗре мар, чӑнах та кӑткӑс ҫулсем ҫинче вырнаҫтармаллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Паян кунччен тунӑ ӗҫсен пархатарӗ вара пурах. Иртнӗ ҫулсенче ҫул-йӗр пӑтӑрмахӗсен шучӗ 39% чакнӑ. Малаллахи ӗҫсем те уҫӑмлӑ. Калӑпӑр, наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 200 ытла ҫухрӑм ҫула тӗпрен юсамалла. Нумай ҫӗрте хунарсем вырнаҫтармалла. Ҫул-йӗр фондӗнче ҫӗнӗ ҫулсем хывма тата юсама 5 миллиард тенкӗ ытла укҫа палӑртса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен строительство тытӑмӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлать. Малашне хваттер туянакансен укҫи тӳрех строительсем патне лекмӗ. Вӑл банкри эскроу-счет ҫинче упранӗ. Ҫурт тӑвакан хваттер уҫҫине парсан ҫеҫ илейӗ. Ҫапла майпа пая кӗрсе хваттер туянакансем хушшинче шар куракансем пулмӗҫ. Анчах пирӗн республикӑри строительство организацийӗсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме хатӗр-и? Кун пирки республика правительствин эрнесерен иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Паян республикӑра 57 строительство организацийӗ 102 проект пуҫарнӑ. 19 ҫурта укҫа-тенке ҫӗнӗ мелпе пуҫтарса тӑвӗҫ. Саккӑрӑшӗ ку меле алла илнӗ те ӗнтӗ, тепӗр тӑххӑрӑшӗ документсем тӑратнӑ. Триас фирма Ҫӗнӗ Шупашкарта Симӗс бульварта иккӗмӗш вырӑнта тӑвакан ҫурт тата Богдан Хмельницкий урамӗнче 25-мӗш вырӑнта СУОР ҫӗклекен хваттерсем тӗлӗшпе ҫеҫ ыйтусем пур. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва сӑнаса тӑма хушрӗ. Халӑха улталанӑ тӗслӗхсем пулмалла мар. Ларура ҫавӑн пекех экономика тата социаллӑ тытӑм аталанӑвӗн 5 уйӑхри кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Промышленноҫ производстви 2% яхӑн ӳснӗ. 99 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 16% ытларах. Ҫак хисеп тата та ытларах пулӗччӗ. Электротехника кластерӗ иртнӗ ҫул пысӑк проектсемпе ӗҫленӗ. Футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ, Крым кӗперӗ тата хӗвелтухӑҫ космодромӗ валли тавар кӑларнӑ. Халӗ тытӑм цифра шайӗнче ӗҫлекен техника тӑвас енӗпе тӑрмашать. Ҫитес вӑхӑтра куҫса ҫӳрекен цифра подстанци туса пӗтермелле. Ӑна туянакан пур та ӗнтӗ. Машина кӑларас ӗҫре вара кӑтарту пӗлтӗрхинчен самай лайӑхрах. 66% ытларах техника туса кӑларнӑ. Калӑпӑр, промтрактор вакун ҫеҫ пӗлтӗрхинчен 3 хут ытларах вакун сутнӑ. Трактор заводӗнче те лару-тӑру улшӑнать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен конвейер ҫинчен 350 тимӗр урхамах анмалла. Ҫапах та хаксем ӳсни палӑрать. Калӑпӑр, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла 20% яхӑн хакланнӑ. Экономика министерстви ҫуркуннехи пулӑм ҫӗртме уйӑхӗнче йӳнелме пуҫланӑ тет пулин те Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмелле мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Валерий Резюков. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗхе хӗл каҫма 100 000 тонна утӑ, 240 000 тонна ытла сенаж, ҫавӑн чухлех силос хатӗрлемелле. Паян пур районта та курӑк ҫулаҫҫӗ. Ку эрне тӗлне 55 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин ҫурри пулать. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне плана 31% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Тӑвай районӗсенче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче нумай ҫул ӳсекен курӑка 20% майлӑ ҫеҫ ҫулмалли юлнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑк уйӗсенче машин-трактор сасси илтӗнме пуҫларӗ. Пӑрачкавсемпе Елчӗксем ку ӗҫе 270 ытла гектар ҫинче йӗркеленӗ. Пур районта та утӑ тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе 37 пине яхӑн тонна техӗмлӗ апат хатӗрленӗ. Ку ӗҫе пӗлтӗрхинчен маларах пуҫӑннӑ. Куславкка районӗнче палӑртнине 100% пурнӑҫланӑ. Сенажпа 19 районта тӑрӑшаҫҫӗ. 84 пин ытла тонна ҫакӑ ку эрнери кӑтарту. Хӗрлӗ Чутайсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кирлин 90 ытла процентне янтӑланӑ. Элӗксем, Красноармейскисем, Елчӗксем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ку районсенче плана 50% ытларах тултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Куславккапа Шӑмӑршӑ районӗсенче сенаж тумалли ыйтӑва хускатмаҫҫӗ-ха. Республикӑра 3 районта силос хываҫҫӗ. Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка тӑрӑхӗсенчи хуҫалӑхсенче 2000 тонна ытла ешӗл апат хатӗрленӗ. Иртнӗ ҫул ҫак тапхӑрта ку ӗҫе пуҫӑнман та пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗ пӗтӗм тӗнчери наркоманипе кӗрешмелли кун. Раҫҫейре ӑна 25 ҫул каялла паллӑ тума пуҫланӑ. Телее, Чӑваш Енре наркоманипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчлӗхӗ палӑрмасть. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Наци вулавӑшӗ умӗнче кӑҫалхипе 6-мӗш хут «Манӑн суйлав» фестиваль иртрӗ. Юлашки ҫулсенче наркомани этемлӗхшӗн чӑн-чӑн инкек пулса тӑчӗ. Ҫак усал кашни ҫыннах пырса тивме, пысӑк сӑтӑр тума пултарать. Статистика кӑтартӑвӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ачасенчен те, ҫамрӑксенчен те чылайӑшӗ наркотиксем ҫинчен интернет урлӑ пӗлет. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫӗсене ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Пушӑ вӑхӑта тивӗҫлӗ йӗркелесен, кружоксемпе секцисене ҫӳресен усалли ҫинчен шухӑшлама вӑхӑт юлмасть. Паллах, ҫемьери лару-тӑруран та чылай килет. Ҫемьере ашшӗпе амӑшӗ малтанах пирус туртмаҫҫӗ, эрех ӗҫмеҫҫӗ пулсассӑн. Ҫакӑн пек ҫемьери ача вӑл ҫакӑн пек усал йӑласен тытӑмне те кӗрсе ӳкмест. Енчен те ҫемьере пӗрле спорт походӗсене ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн, тӗрлӗ сывӑ йӗрке тытса пыраҫҫӗ пулсассӑн, кун пек ҫемьери ача нихҫан та наркоманине тытӑнмасть. Фестивале хутшӑнакансем кӗлетке вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ ҫеҫ мар, йӗркелӗх хуралӗсен ӗҫӗпе те паллашрӗҫ. Хыҫҫӑнах Чӑваш Ене Мускавран, Хусантан, Мари Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчен килнӗ хӑнасем наркомание хирӗҫ кӗрешес ыйтусене конференцире сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Павел Рядков, Валерий Резюков. Республикӑри 64 ача кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменӗнче 100 балл пуҫтарма пултарнӑ. Шупашкарти 2-мӗш лицейра вӗренекен хӗрача вара 3 экзаменра чи пысӑк балл кӑтартнӑ. Экзаменсем хыҫра ӗнтӗ 6 пин ытла вӗренекен ӗнер шкулпа сыв пуллашрӗ. Шупашкарти 4-мӗш лицейран вӗренсе тухакансене республика пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Шупашкарти 4-мӗш лицейран вӗренсе тухакан 49 ачашӑн пӑлхануллӑ самант. Юратнӑ пӗлӳ ҫурчӗпе вӗрентекенсемпе сыв пуллашаҫҫӗ вӗсем. Анчах ҫамрӑксене малашлӑх та илӗртет, умра анлӑ ҫул. Кашниех килӗшекен професси алла илме ӗмӗтленет. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене саламланӑ май пурнӑҫра тӗрӗс йышӑнусем тума ҫирӗп кӑмӑл сунчӗ. Ашшӗ-амӑшне, вӗрентекенсене, ачасене тӗрӗс воспитани панӑшӑн, тӗпренчӗкӗсене вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума хавхалантарнӑшӑн тав турӗ. Сӑмах май, лицейра вӗренекен 9 ача шкула ылтӑн медальпе пӗтерет. Чӑвашсен ӗлӗк-авалтан аслисенчен ҫамрӑк ӑрӑва куҫса пыракан аслӑ уявӗсенчен пӗри Акатуй. Ӑна кашни ялтах, кашни районтах, йӑхташсем пурӑнакан кашни тӑрӑхрах ирттереҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗршыв шайӗнчи Акатуй вара республика кунӗнче чӑвашсен шӗкӗр хулинче Шупашкарта пулать. Кӑҫалхи уява Раҫҫейри 20 яхӑн регионтан хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ҫакнашкал пысӑк йышпа Акатуй кӑҫалхипе 7-мӗш хут иртет. 23 ушкӑн, 300 ытла хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артист уяв лапамӗнче. Чӑннипе каласан, Акатуя хутшӑнакансене артистсемпе куракансене пайлани тӗрӗсех те мар. Кунта килнӗ кашни ҫыннӑн чунӗ уяв мӑнаҫлӑхне сисет. Вӑл хӑй те тӑван халӑхӑн хаклӑ мерченӗ иккенне туять. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркене упраса халӑх умне шурсухалсем, мӑчавӑрсем тухаҫҫӗ. Авалхи уявӑн тӗп шухӑшне аса илтерсе аслӑ Турӑран, пӳрӗхсенчен акнӑ тыр-пул тухӑҫлӑ пултӑр тесе пил ыйтаҫҫӗ. Ҫурт ҫумне ҫурт, мул ҫумне мул, чун ҫумне чун хушмалла пултар. Ҫапла пултар. Тутарстан, Пушкӑрт, Коми республикисем, Мускав, Чулхула, Питӗр хулисем. Чӑвашсем тӗпленнӗ кашни тӑрӑхран тенӗ пекех килсе ҫитнӗ хӑнасем, пултарулӑх ушкӑнӗсем. Пирӗн ушкӑнра ҫамрӑксем те, аслисем те пурте хутшӑнаҫҫӗ. Хаваспах ҫӳретпӗр ҫак репетицисене. Ленинград область тӑрӑхӗнче хамӑр культурӑна, чӑваш культурине кӑтартса, аталантарса ҫӳретпӗр. Пӗлтеретпӗр чӑваш халӑх мӗнле вӑл чӗлхепе, ташӑпа, юрӑпа пуяннине. Аякри хӑна. Чӑвашине васкать, Мӑн Атӑл чыс тӑвать. Питӗрте эпир клуб пур чӑваш чӗлхине юратакансен тата чӑваш чӗлхин курсне уҫрӑмӑр. Пирӗн пата килчӗ Патӑрьел районӗнчен тава тивӗҫлӗ учитель, чӑваш чӗлхи вӗрентекенне. Эпир халь уже пуҫларӑмӑр ҫак хамӑр та ҫӳреппӗр ҫав чӑваш чӗлхине аталантарма. Ырӑ сунса килекен хӑнана Чӑваш Ен яланах хапӑлласа кӗтет. Паянхи уяв ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Акатуя халӑх пӗрлӗхӗн чӗрӗ тӗслӗхӗ тесе хакларӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫсан тӗрлӗ тӗслӗ ырӑ ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ. Чӗре хушнипе тӗрлӗ тӗслӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫак Атӑл хӗрринче чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен иксӗлми вӑй ҫуралать пирӗн чунӑмӑрта. Уяв пурсӑмӑра та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӳсӗмсемпе ӗҫлеме, пуҫаруллӑ пулма вӑй-хал хушать. Тӑван ен ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн таса чунпа яваплӑха туйса тӑрӑшма хистет. Акатуй пире пуҫтарать, Акатуй пире паллаштарать, туслаштарать. Мӗншӗн тесессӗн туслӑхра пӗрлех те пирӗн вӑй. 2019 ҫула Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ тесе палӑртни Акасуха уявӗнче те вырӑнлӑ пулчӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ «Пихампар чунӗ манра» спектакль сыпӑкне кӑтартрӗ. Вӑл шӑпах чӑвашсем кашкӑр йӑхӗнчен текен халӑх сӑмахне аса илтерет. Кирек мӗнле йывӑрлӑхра та пӗр-пӗрне пӑрахманни, ҫураҫуллӑ пулни малашлӑха ҫул уҫнине кӑтартса парать. Кӑҫалхи Акатуйӑн тепӗр тӗлӗнтермӗшӗ 300 кило таякан 30 метр тӑршшӗ хуплу. Вӗри те техӗмлӗ кукӑль килӗшшипе тараватлӑх палли. Ӑна уява килнисенчен кашниех тутанса пӑхма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков, Ирина Ильина. Республика кунӗнче Шупашкарта пурӑнакансем тата тӗп хулана килнӗ хӑнасем хӑйсен юратнӑ юррисене шӑрантарма пултарчӗҫ. Анне монуменчӗ умӗнче пин ҫурӑ ҫынран тӑракан хор пуҫтарӑнчӗ. Пин ытла сасӑллӑ хор Раҫҫей тата Чӑваш Ен гимнӗсене юрланинчен пуҫларӗ. Пултарулӑх ушкӑнне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Хӑй те ачасемпе пӗрле юрӑсем шӑрантарчӗ. Питӗ лайӑх, питӗ килӗшрӗ. Эпир маларах ҫитеймерӗмӗр, только уже хор кунта юрлама пуҫланӑ тин ҫитрӗмӗр. Но юррисем те килӗшрӗҫ, хамӑр та пӗрле юрларӑмӑр. Питӗ лайӑх. Хор юрласа пӗтерсен анне монуменчӗ умӗнче купӑс калакансен ӑсталӑхӗпе киленме май килчӗ. Шӑпах кунта республикӑра пуҫласа «Выля хут купӑс» конкурс-фестиваль иртрӗ. Икӗ номинацире купӑс калама кӑмӑллакансем тата ку енӗпе профессиллӗ пӗлӳ илекенсем пӗр-пӗрне черетлесе те пӗрле те тупӑшрӗҫ. Александр Красновӑн куҫӗ ачаранах япӑх курнӑ, ҫапах та ку ӑна купӑс калама вӗренме чарман. Малтан ача чухне лайӑхрах курнӑ, но инвалид ачаранпа. Ман купӑс калама юрататӑп, асатте питӗ лайӑх калатчӗ. Ман тата аттен шӑлне, ӑна пичче теттӗмччӗ. Вӑл калатчӗ, вот вӗсем ҫине пӑхаттӑмччӗ ӑмсанса. Ҫавӑн пек вара хӑнӑхрӑм, юратрӑм купӑс калама. Вот ачаран калама вӗреннӗ. Ну, нотӑсӑр купӑспа нотӑсӑр калап. Нотӑсем тоже пӗлеп. Владимир Стеклов конкурса Канаш районӗнчен килнӗ. Пуҫласа купӑса ултӑ ҫулта алла тытрӑм тет вӑл. Паян вара пӗр кун та ку инструментсӑр иртменнине палӑртать. Фестивальсене вара тӑтӑшах хутшӑнма тӑрӑшать. Эп хутшӑннӑ таҫта та. Пӗлтӗр пулнӑ мӗнле Новосибирскинче Геннадий Заволокин ҫуралнӑ ҫӗртре. Ҫавӑнтан эпӗ дипломат международного конкурса пулса килнӗ. Пултаруллӑ, юрлама-ташлама хастар ҫынсем Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисене темчченех купӑс тӑсса савӑнтарчӗҫ. Фестивале йӗркелекенсем вара ӑна ҫулсеренех ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Владимир Владимиров. Малалла сире регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем кураври хӑш-пӗр лапампа тӗплӗнрех паллашма сӗнетӗп. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Сӗт. Сӗт, турӑх, йогурт, хӑйма, тӑпӑрчӑ. «Ядринмолоко» заводра 35 ытла тӗрлӗ продукци туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те, ытти тӑрӑхрисем те вӗсене тутанса курнӑ ӗнтӗ, юратса туянаҫҫӗ. Кунти юр-вар тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравра Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗ яланах мӗн те пулин ҫӗннипе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. 920 ытла килограмм тӑпӑрчӑ илсе килсе Раҫҫейри рекордсен Гиннес кӗнекине кӗме пултарчӗ предприяти. Кунта ӗҫлекенсемшӗн ҫеҫ мар, курава пухӑннисемшӗн те пысӑк парне пулчӗ ку. Пуҫтарӑннисем ӑна тутанса пахалама пултарчӗҫ-ҫке. Ядринмолокоран туянатпӑр творог, молоко, кефир. Пурте вӗсен питӗ ҫиме тутлӑ, лайӑх, килӗшет пире. Паян выставкӑра рекорд лартӗҫ вӗсем. Вӗсене тав пулӗ. Малалла ҫав пек пысӑк ҫитӗнӳсем сӗнетпӗр вӗсене. Ку меллӗ те пӗчӗк хутаҫа тултарнӑ тӑпӑрча халӗ кашниех тутанса пӑхма пултарать. Ӑна лавккасенче сутма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ачасемшӗн те, аслӑ ӳсӗмрисемшӗн те усӑллӑ пулӗ вӑл. Сӑмах май, «Ядринмолоко» республикӑри чи пысӑк сӗт-ҫу тирпейлекен заводсен йышне кӗрет. Предприяти ҫулсерен пысӑк утӑмсем туни савӑнтарать. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗмпех автоматизациленӗрен апат-ҫимӗҫе ҫын алли лекмест, хатӗр продукцие ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ вӗсем. Ӗҫре паха чӗртаварпа кӑна усӑ кураҫҫӗ. Ҫакна халӑх тавара хаваспа туянни те, тӗрлӗ конкурссенче мала тухни те ҫирӗплетет. Хиртен сентре ҫине ҫак шухӑша Решит Санзяпов тӳрремӗнех пурнӑҫа кӗртет. Сентре ҫинчи апат-ҫимӗҫе вӑл ертсе пыракан предприятире тирпейленӗ ҫеҫ мар, выльӑх-чӗрлӗхе те хӑйсемех ҫитӗнтернӗ. 2016 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Ыхра Ҫырминче кӑлпассисем, тушенка тата котлетсемпе пельменсем кӑларма пуҫланӑ. Тепӗр ҫулах сӗт юр-варне тирпейлекен цех хута кайнӑ. Хӑйма, йогурт, катык, тӑпӑрчӑ авалхи йӑла-йӗркене мала хурса пӗҫереҫҫӗ апата. Ҫак апат-ҫимӗҫе эпир питӗ килӗштеретпӗр. Патӑрьел районӗнче туса кӑларма пуҫланӑ фермерский хуҫалӑх Санзяпов Решит питӗ тутлӑ. Ӗлӗкрен пыракан ҫӗршер пин ҫул калакан традицисемпе тӑваҫҫӗ вӗсем. Питӗ кӑмӑллӑ. Эпир ҫемйипе те пирӗн пата килекен хӑнасем те яланах савӑнса ҫиетпӗр. Курава предприяти кашни ҫулах хутшӑнать. Хулара пурӑнакансем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Ятарласа килекенсем те пур. Тути тутлӑ, упрамалли вӑхӑт кӗске. Эппин, консервантсемпе усӑ курмаҫҫӗ. Халӑх ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тӑвать. Паянхи куна ҫӗнӗ продукци дегустирует халӑха та халӑха паллаштарӑмӑр хамӑр ҫӗнӗ продукципе сыр кӑларасшӑн, кӑларма пуҫтарӑмӑр кӑларма. Халӑхӑн вообще мӗнле каламалла отзыв лайӑх. Паянхи кун ӗнтӗ пӗр ӑнлантӑмӑр, кунта курса тӑратпӑр, пӗлсе тӑратпӑр, халӑх килсе пирӗн продукципе кам паллашать, кам уже пӗлекенсем пур. Эпир ӗнтӗ пӗрремӗш ҫул кӑна кунта участвовать тӑмастпӑр. Нумайӑш хамӑрӑн клиентсем тесе каламалла. Вӗсем ӗнтӗ лайӑх отзыв параҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫе республика ертӳҫисем те пахаларӗҫ. Хамӑр тӑрӑхра пахалӑхлӑ ҫимӗҫе ытларах сутмаллине каларӗҫ. Хула ертӳҫисемпе канашласа лавккасем уҫма сӗнчӗҫ. Хальлӗхе Санзяпов продукцине Шупашкарта Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх тата Кривов урамӗнчи Ҫурҫӗр пасарӗсенче туянма пулать. Унсӑр пуҫне Мускавпа Хусана та турттараҫҫӗ. Электроника ӗҫлевӗн ҫаврӑмне йӗркелесси тата ун валли электронлӑ вӗтӗ хатӗрсем кӑларасси. Шупашкарта вырнаҫнӑ Elma Electronics пӗрлешӳ 2007 ҫултанпа ҫакӑнпа ӗҫлет. Вӗсен таварӗ Европӑпа Азире те аван саланать. Виҫӗ ҫул каялла 5 тонна электронлӑ компонент хатӗрленӗ. Ку вӑл 3 000 тӗслӗ хатӗр продукци. Пӗтӗмпе вара паян Elma Electronics пӗрлешӳ 600 000 тӗрлӗ тавар туса кӑларать. Эпир ӗҫлетпӗр пысӑк производственный предприятисемпе, пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗпе. Хамӑр продукцине ярса паратпӑр Мускава, Санкт-Петербург, Казань, ытти хуласене. Тата кунти хамӑр предприятисемпе те ӗҫлетпӗр. Элара, электроприбор, электроаппаратный завод. Elma Electronics пӗрлешӳ ытларах электронлӑ компонентсем кӑларать. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене кирлӗ хатӗре вырнаҫтарассипе те тимлет. Комплектацией занимаемся. Занимаемся. Все, кнопку комплектующие изеглепер. И тогда хамӑр та пуҫтаратпӑр заводсем валли. Экр байлар, этерлейн защита. Кунта плата, электронный компонентсем пирӗн эпир изеглепер кунта. Хамӑр туни. Хамӑр туни. Да, хамӑр туни. А кунта плата основной пирӗн эпир тӑватпӑр нашана. Шупашкарта тӑватпӑр ҫавна веҫех. Ҫак япалана издесен, миҫе унта изделие? Кунта, ну, в целом кунта нумай ӗнтӗ. Эпир ҫакӑнта пӗр 30%-не эпир тӑватпӑр ҫавна веҫех. Одну треть. Пӗр е икӗ енлӗ, нумай сийлӗ, авӑнчӑк е пысӑк хумлӑ, кунта пур тӗслӗ электронлӑ плата та пухма пултараҫҫӗ. Пӗрлешӳре ӗҫ-хӗле ҫӳллӗ шайра йӗркелени чи кӑткӑс та кирек епле калӑпӑшлӑ тавар хатӗрлеме май парать. Elma Electronics пӗрлешӳре тӑрӑшакансем вырӑна тухса та ӗҫлеҫҫӗ. Е, кирлех пулсан, интернет урлӑ ҫыхӑнса тӗплӗн ӑнлантарса хатӗре вырнаҫтарма пулӑшаҫҫӗ. Elma Electronics хӑйӗн ӗҫне пӗр ҫул таран шантару хучӗпе ҫирӗплетет. Предприятире Чӑваш Ен ҫыннисем ӗҫлеҫҫӗ. Ытларахӑшӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ пултаруллӑ та ӑста ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Борис Андреев.